Ndabaramukije bakunzi bacu mudahengeshanya kudukurikirana, kaze mu kiganiro cacu aho tugiye kubayagira ibijanye na centre de santé Gateka. Iyo centre de santé ikaba ije nk'inyishu mu benegihugu bo muri site Kamakara. Muri kino kiganiro turaza kubabwira ingwara iyo centre de santé ivura, turababwira n'ibindi bikorwa itegekanya gukora mu kuvura abenegihugu, twongere tubahe n'ikiyago twagiranye na bamwe mu benegihugu begereye iyo centre de santé Gateka. Reka ndabahe ikaze kuri mikro, muri kumwe na jewe Irankunda Ado Desire. Centre de santé Gateka iri muri Korine Rugeregere, site Kamakara, zone Rugombo, komine Rugombo, intara ya Cibitoke. Iyo centre de santé Gateka ikaba ifise intumbero yo kwagura ibikorwa kugira izohinduke klinike muri kazoza. Centre de santé Gateka ikaba ivura ingwara zo mu nda, ku rukoba, malaria. Iyo centre de santé irakira kandi n'abakenyezi baje kwibaruka, baranavura kandi n'ibikomere bito bito n'ibindi bitandukanye. Abenegihugu muri site Kamakara barashima cane, bashimira imvukira ziyumviriye uwo mugambi wo kubakira abenegihugu ivuriro. Ubwa mbere kugira umuntu yivuze canke ashike ku ivuriro yagenda ibirometero bitari bike, bico hari abashika kwa muganga bamaze kwitaba Imana kuko n'uburyo bwo kwiyunguruza butari bworoshe. Ariko ubu abenegihugu barishimiye cyane uwo mugambi kuko ugiye korohereza abo benegihugu bo mu Rugeregere. Bamwe mu bapfasoni twayaze baba hafi y'iryo vuriro baratwiganira uko bakiriye uwo mugambi w'ivuriro. Nitwa Ntirandekora Maria, nkaba mba hano muri iki gisagara ca site Kamakara, komine Rugombo, ku mutumba wa Rugeregere. Umugambi twawakiriye neza cyane kubera byadufashije kuza turaja kure, tugashima ko tuza turivuriza hagufi, tutaza turirirwa tuja kure. Ubwa mbere byaratugora, twaragenda ahantu kure, tukajabuka ahantu h'inzuzi, ahantu hagoye, ariko ubu ngubu byaradufashije tuvurirwa ahantu hameze neza. Iyo tuje kwivuza abaganga baradufata neza, bakaduha imiti ikwiye, tukivuza ku mategeko bikwiye. Hama amazina yanje banyitwa niyo Kwizera Francine, nkaba mba muri ino site Kamakara nyene. Hama ndashimye ku vyiza mwadukoreye, kuba mwaraturungikiye ivuriro hano muri site Kamakara. Nukuri haragera tukaja kwivuza, tukagenda kure nyene, amagara akatugora, bigasaba ko dufata agatike kugira dushika hari ayandi mavuriro. Rero turashimye neza, ubu abaganga bariho barakora neza, bararara shake habe saa sita, umuganga uje uramuronka, hama akatuvura neza n'ukuri mu mategeko, akaduha imiti ikwiriye. Ngo barasaba ko centre de santé Gateka yozana ivyuma bishobora kumurika mu nda ndetse n'ahandi kugira boroherwe muri byose, ntibabe bagifata urugendo mu kwivuza. Urumva ikintu bokongereza aha twari dukiye, hariho abantu benshi usanga bagwaye ingwara nyinshi zitandukanye, bakenera kwipimisha biciye muri bwa buhinga bwo kumenya uko umuntu agwaye, umubiri we akamenya ati jewe ngwaye uku, ariko arose kirya cyuma cyo gupima aca amenya ati jewe ubuzima bwanje bumeze uku. Hama izindi ntambamyi zigihari kuri rino vuriro nuko nyene umuntu ashobora kugwara uburwayi butandukanye, uburwayi bwo mu nda, bigasaba yuko ugenda nko kwimurikisha kugira ngo barabe ingorane ufise mu mubiri. Rero tukaba dukenera nka ecographe. Ariko nubwo biruko intambamyi zozo ntizibuze, cane cane ikibazo c'umuyaga nkuba, aho bishika ubuhinga bwa pano solaire bukanka biturutse ku kirere canke iyindi mpamvu. Muri ico gihe uca usanga abagwayi ndetse n'abaganga batoroherwa. Abo bavyeyi babandanya basaba ababijejwe gukurikirana ico kibazo kugira abenegihugu boroherwe mu nzira zose. Hama birashika nk'iyo umugwayi aje nko kwivuza mw'ijoro, birashika yuko haba hatabona. Bigaca rero biducanga cyane, abaganga bikabagora, umurwayi akaba atoshobora kwakirwa neza kubera ikibazo cy'uko aba hatabona. Tukaba dukeneye nk'umuyaga nkuba kugira woze uradufasha nko mu ijoro. Centre de Santé Gateka rikaba rifise umugambi wo kuvura ingwara z'amenyo, gukoresha ivyuma bigezweho mu kumoreka mu nda n'ahandi, échographie na radiographie n'ibindi. Iryo vuriro rikaba rifise amaserivisi atandukanye, twovuga aho kwakirira abakeneye imiti, farumasi y'imiti, stock y'imiti, laboratoire, aho abagwayi bashobora kugwarira mu gihe bibaye ngombwa ko bavurirwa kwa muganga, maternité aho abavyeyi bashobora kwibarukira, hamwe n'izindi serivisi zitandukanye. Mu kurangiza, twabamenyesha ko iryo vuriro ryavuye mu ciyumviro c'imvukira zaho ku mutumba wa Rugeregere. Reka ndibashimire cyane ukungene mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro by'Ijwi ry'Ugwaruka, nongera kubahamagarira mu bindi biganiro twabateguriye. Jewe Irankunda Ado Desire nari ndemesheje kino kiganiro, ndabashimiye cyane, naho ubutaha.